Ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, кирек ӑҫта пулсассӑн та, ман асӑмра эс чӗрӗ, сывӑ, пуласчӗ хам та асунта. Пӗлетӗп, Крымӑн е Кавказӑн илемлӗрех ҫӗршывӗсем. Ҫур ҫуллӑх хӗл йӑлӑхтарсассӑн аса килмеҫҫӗ мар вӗсем. Инҫе ҫӗршывсенче те куртӑм санран чылай хитрисене. Анчах эс ман сӑпкам та ҫуртӑм, эс ман савни те, ман анне. Ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, сан чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхӳпе Тенеп те ҫӗр ҫине йӗр хывӑп, сан пӗчӗкҫӗ пӗр милкӳ пек. Ҫав илӗртет шухӑшӑма та, ҫӗклет чуна та чӗреме. Сан вилӗмсӗрлӗхне шанатӑп, эс тӑсӑн ман ӗмӗрӗме. Ҫырни пулать ман вырӑсла та, пирте халь унсӑр май та ҫук. Анчах мӗнле эп тунсӑхлатӑп тӑван сӑмахӑма ун чух. Европӑра-и хам ҫӳретӗп е океанӑн леш енче. Сан йывӑрне хаса кӗретӗп, ӑна туятӑп тӗрлинчен. Хӑш чух лаҫ тӗтӗмӗн шӑрши вӑл, хӑш чух тухьяллӑ сӑн-сӑпат. Ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, кирек хӑҫан та эп санпа. Сан ырӑ ятупа эп элчӗ, таҫти ҫӗре те халӑха. Санпа ман ятӑм пиеленчӗ, никам салтми яланлӑха.